Oke, ini adalah acara penyambutan tamu dari Kuala Pilah, Malaysia, di Sumatera Barat. Disambut dengan tarian tradisional Minangkabau, berlokasi di Kabupaten Tanah Datar, ya, Sumpur atau daerah Malalo. Nah, ini adalah pakaian tradisional adat Minangkabau beserta alat musik tradisional Minangkabau untuk menyambut para tamu yang datang ke Ranah Minang. Ya. Mancibuak kaki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Banyak pangalaman, dijuluak jo abu kaki, dibawa taruih ka ladang. Jan lamo tagak di laman, ambiak cibuak basulah kaki, basamo kito naiak ka rumah gadang. Abang ikut pulo. Ikut pulo cibuak kaki. Ha, kaki je ya, jangan mandi ya. Mandi habis air tu. Semua. Ah, semua boleh. Selagi airnya masih ada. Ah, jangan mandi, cikgu, ya. Air tak cukup. Kaki basuah, tangan jangan. Jangan. Air habis nanti. Dulu ya. Kita tinggal ke belakang rumah, kan? Ha, ni boleh habis air ni. Cikgu yang satu ni. Saja kan? Jadi suku akak ni. Saja ya. Galang angku jo panitahan. Artinyo, bana nan ka dipulangkan bakeh angku nan kini, iyolah, tambah dituah angku juo. Manyiang makanan tumbuah, manimbang makanan anu tumbuah sarupo iko kini. Iyolah, datang tamu kito yang terhormat dari Malaysia manjanguk kito kamari, mancaliak rumah gadang kito. Ha, kini, dek karano lah bakaryo si Rajo Janang mahidangkan hidangan di hadapan kito, iyolah nasi nak mintak disantok, aia nak mintak diminum. Sakian sajo, Ki Datuak. Sampai dek, Pak. Bilanglah. Arti nan itu, mah, kok bisuak juo lah samo kadangaran. Kok imbau juo lah samo kalakuan. Kok saandak-andaknyo, kok di ambo kini tu, kok tayang lagi basambuik kok kato dek kaluarga. Di ambo dek tu dengan tuo tagak dengan padai. Ka ditari jalan bayo, kato bamola, supayo manunggu jalan tak sakutiko. Pasa biaso, Datuak, jalan rayo, titian batu, adaik lamo, sitotang, simpat mananti ambo. Ah, ka lalu, Kak. Iyolah. dilakukan dari pangka tadi tu, kabasarannyo ka datuaknyo nan kami sabagai aliak jamu namonyo aliak dalam. Oh, mano baliau, Pak Datuak? Iyolah. Ha, jalannyo lah, Pak Datuak. Harus di bana kini. Mah, lah bakapapun lo sudah bapangka kalian bapokok kabake kami sabagai aliak namonyo. Mah, harus di bana kini tu. Suryo pikua Datuak namonyo. Mah, ka bak di ulu tando ka ujan, salang di langik tando ka paneh. Lah tasadio pulo di sila lah bapangka kalian bapokok kini tu. Aia ka saragok. Nasi ka sapiriang namo, nasi ka sakapa gulai ka satangkai. Kito santok basamo-samo, kan itu bana tadi tu. Iyolah. Ndak kok kini tu. Kok dipandang lu alah babek rupo. Kok dimakan lu buliah babek raso. Kok kini tu kandak silang bapangka karajo bapokok kini tu. Yo, aia dimintak diminum, nasi mintak dimakan. Ah, itulah buah parsambahan dari Apak tadi. Oke, iyolah. Ada nanti, Pak. Iyolah. Ah, indak dah. Kecewa, yo, kami kini tu, yang lah tadi yo, Pak, siang mabari ari, malam mabari minyak, namonyo. Indak ado, yo, batujuan di Apak kini tu, pangkanyo kami turuik di balakang, Pak. Bismillahirrahmanirrahim, pangkanyo, Ngku. Ah, iyo. Bismillah. Bismillah. Yo, yo, silakan, Pak. Silakan. Ayo. Silakan, Ibu Bapak. Silakan, Pak. Ayo. Ah, boleh, boleh.